Don atum alam abangke pini kachethan pon abangke ilitum non hetjong parisi neli laso video salam lo. Lapen salam det pen pini an a-comment atum abangke mane iPhone alam, neli iPhone alam pensi kethan pusi, mane iPhone alam alongsi pini an monit atum nangketokdun dolo. Sitame inut banghini a-comment along abang thekthu longlo, mane iPhone alam pen kali pu. Sitame laso video abang ahok kali ma kalang ma pulote neli laso video alongsi kecheng mengejut nangthanpo. Laso oso kechepathilot labangke amen abangke Kunal pulo. Lasi laso Kunal aso kosonsi alangtum family angbong pen koson pen kachepho pensi apran kecharmut detlo ne, labangke pura family si latum bang kethom si apran charmut detlo. Sitame lake iPhone alam pen ahok ma kali ma pulote laso video alongsi nanglitum pura detail chinipo pini abangke. Lasi tangte a-video abang ajir padingre nangnelo, cheng nangde ante. Kardom, don marli, neli men Binong Ingti Kathar. Alam abangke laso video hedi. Arni sita neli salam lo, sitame ladak penang an abangke comment along, ajahak to comment abang mesen lo, sitame akimi si ke-ong sitame ajahak atum abang aso negative a-comment inut banghini do, sitame labang ke thangthelo, kechepakeng lo alam abangke, lasi kechepakeng kenangsot mati di. Sitame ladak abangke la Kunal pu aso mane ladak la juntu neli non pura detail ketheklong lapen kachini pulote alam abangke iPhone alam si penang an media atum abangke pachethanglo lapen ako la reporter news, international news lapen national news atum ta mane la iPhone alam si mane bisi ke ladak kethan pon ke-ong alam abangke. Sitame labangke nedet si kethan kali, angton YouTuber atum, angton a-news atum si lake iPhone alam pensi alang kechepathi, alang apran kecharmut pu abangke anuttin a-YouTuber atum ta than lapen ako news atum ta thetan thetan news atum ta, a-sitin news channel ta lasonsi kethan alam abangke. Sitame labangke ahok kali ma kalang ma pulote neli lasi laso video abangke nangtum nangvanpipo lasi number one abangke lalo, jongsi laso oso iPhone pensi kechepathi pulo, iPhone ajoine pen kechepathi pulote latum iPhone kali ma kalang ma, latum ahatot iPhone kali ma kalang ma, do ma ave ma pulote ladak neli paklangpo. Hemsi do, mane apo pen, sel asopo pen apiso latum ke daksi hemsi dolo. Sitame ladak latum apai pen sajun bom adhu abangke ladak iPhone kali ma kalang ma ladak hedi laso phone abangke ini ke hedi iPhone lo lake. Kachini ke monit atum achar pen pinaksi alam abang hedi iPhone kalidet nangnan, sitame iPhone si enlo labangke. Lake asopo lo, iPhone abang kachisut lo labangke. Anke ladak abangke kopiloma monit atum abang pulo iPhone ajoine pulote laso oso iPhone ave ma ante, iPhone do, lalong iPhone do. Lapen apai ta iPhone do. Anke apai abangke YouTube channel ta do alam abangke. Anke apai abangke, asopo abang ko-an iPhone si enlo pulote asopo abangke iPhone komne si en, iPhone 13 si en. iPhone 13 si enlo, anke apai abangke iPhone 15 Pro Max si en. Pulote anke latum iPhone ajoine pen koson pensi latum apran kecharmut det pamate. iPhone kehang rong ayat ho. Neta lasonsi kethanlo, sitame non aphi abangke ritarlik bomlo, ritarlik bomlo, search bomlo, abangke kalidetlo alam abang iPhone alam pen kali. Sitame asor akhai ni abangke nonsi alam abangke don atum nangtum ke video kejut anang lang na, anke chinipo asor akhai ni abangke kopi pon ma. Pi pon ma pulote latum hala family hedi la apo pen apai atum aphrang latum hedi lason aning chedok hedi latum mane son family pen son latum kehang dam aning kehang pensi aning kehang pensi mane son amena aning jongjung son aning chedok kachehang pensi keche-en. Anke latum akhai ke dorok api apo ta kroi nangji, api apo atum si hang dam pensi arloso lang dam pensi pa-enji lason jat akhai pinak latum ke amena aning kehang pensi keche-en pulote latum abang hem dun longledet ti. Lason lo amat latum abangke love marriage lo, latum abangke aphrang akorjang kori sumako aning chedok masi che-endetlo, amat latum along kaprek adim si latum kedodam alam abangke. Abangke hadak latum along adim dodamlo amat hadak longle chenamdunlo, yalo abangke hadak si latum hem chikimlo, abangke haladak pensi latum abangke pu chingthurchet, chingthurchet, chingthurchetlo, abangke gari abang si vekdun, anke gari vek ta latum aso sa gari kali line truck lason thetan thetan agari hedi mane dorok latum step by step lasonsi mane kevek vek. Anke line truck kevek pulote mane kopi pon ma lake ejo juni lason kevang ve do. Abangke laso aghotona abangke latum ni ko-an ho, ani arni kalilo chiklo jon phli pho alam lo labangke. Haladak jontu laso Kunal apunu akibi abang chevoijoilo, abangke apo abang hadak dunlo. Laso konat la apunu kechevoi along la apo abang dunlo, konat la apo abang dunlo, amat ke haladak abang latum abang pini pini alam thanlo, amat ke latum aphan kedo kedam mane hodai ason pri preng kalidetlo, anke mane hem ta vang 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 veve phone pen le chingki same kaita kachebohong apai pen hedi, la konat la apai pen apot kaita mane chimi mi do phone pen kachingki sitame, anke hem le vang tame la konat la apo jongsi hem vanglo pote kaita lamsam avelo, kaita kachebohong jo. Lahai alam la konat abang ke, kecharli abang ke, la abang ke ko-an ma, komnelo class 12 lo alam abang ke, anke class 12 along ta real mepik, hadak ta amat ke lahai along ke, hala aso abang hedi kematha thekser do mati, anke mane ne hem dodun ta kosonlo, kaita nepo pen nepai kaita kachebohong, kaita ning chingsamse. Lahai lo alam abang ke, amat ke lahai pensi mane pressure abang dochet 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 lo amat ke, latum abang kaike ta kachebohong aning chingsam avedetlo. Amat ke laso apo abang ta hedi, kaike mata tension dodun koklo alam abang ke. Anke latum, kopilo ma, latum ahem dukvok ma plang-o ma, lata angku nangtum aphan paklangpo alam abang ke. Latum ahem keduk-o ma, keplang-o ma. Hadak news along than ke ahem dukpik ma dedi. Amat la Saifun anam un-e pulo. Sitame latum along ahem duk-o ma plang-o ma te ne pura avideo ta nangpaklangpo. Alam abang ke, latum ahem keduk-o pulote latum jo nang mathatha. Latum, gate ta ingchen a-gate, wall ta pura boundary wall chingkai, anke pura aklong ta latum pura floor kuri lap, anke latum lang a-pipe pen, latum lang, son lang aplo, mane di, son wall hedi, mane lang kechorlo, mir hai lang kechorlo, anke latum ahem duk-o li, anke laso phone pen ta, apai a-phone pensi kesutlo, la, anke latum an ta cho, lata apai pen an ta cho ta latum ko iPhone si asopo abang otbom. Anke ladak hedi latum sa an mane sa sejun, anke ladak reel hai ta latum vlog hai ta latum, kechelang lang, mane alangtum a-channel si kechelanglo la, alangtum abang, latum asopo pensi latum sajun rapetlo alam abang ke chinghon-o latum mane, apo ta chinghon-o, asopo ta chinghon-o, apai ta chinghon-o, mane latum bangkethom tame chinghon pikpik alam abang ke. Sitame hala apunu chevoi jui, lapu abong chevoi jui pensi laso ghotona abang ke latum kachingki kachethan abang ke milai ledetlo. Anke latum ahem keduk-o kali, anke iPhone ajoine pen ke kosonsi alang laso so chepathi bom te. Anke, already alang iPhone dotang do, anke apai along ta, iPhone do, anke apai ke YouTube channel ta do. Di, anke pini ke la phone ajoine pen lok ke mane chepachithe mati. Anke nangtum aphan koni isi a-clip nangpaklang pon thulang, mane laso so methan kepangreng ta do, alam abang ke la methan kepangreng ta, mane laso methan chingki mepik, lapen ko laso methan anem ta dopik, anke laso amethan non abang ke an ta choche, aning chepa-oilo, anke ladak ke majok ta dolo, laso methan ijon velo mati di, anke lasi ladak ta laso amethan, ko-an aning arong ma, ko-an aning arong ri ma, mane laso so la Kunal pen loksi so methan ta kachelem lem alam abang ke, anke laso amethan abang ke kopilo ma, Kunal loksi laso methan aphan abang ke, kaita an ta kepi, alang ta kepanglu, mane lahai methan pen ta chelempik biar laso methan abang ke non abang ke aning ke-oilok, alam abang ke an ta choche junje di, nangtum la photo ta theklonglo, alam abang ke jo lasonlo, anke lason pulote kopilo mati di, anke pini phone pen ajoine ke lasonsi alam abang ke. Anke non abang ke laso apot a-pressure abang ke kopi pon ma, jongsi a-first abang ke iPhone alamsi paliroklo. Anke non ke laso apot abang ke angsong haladak America along anta laso iPhone alam ke paliroklo. Mane India ke tanongte phone ta, iPhone ke paben check-in, la-an a-pressure dak America along ta lirok. Lasonlo alam abang ke, anke lo. Anke nangtum aphan isi a-clip nangpaklang pon thulang, laso a-clip abang ke nangtum thek pon longpo. Anke laso a-clip along abang ke nangtum kopilo ma, laso so, di, last video lo labang ke. Amena si an mane sa si dang laso so. Sa dang along ke amena si sa dak kedang, anke amena si, apai si phone ta ke-record dun. Anke matha noi, mane latum jongsi la-an iPhone pen ajoine pensi chepathi pulote, kesut ta iPhone pensi kesut, lapen ako apai si phone ta kesut, aso so an sa kedang along ta kesut dun pulote, latum pini alam kachelong la iPhone pen lok pen kali mati. Sita anke nangtum aphan di ne non isi last a-video abang pu nangpaklang pon thuji labang ke. Anke laso so, nangtum aphan, kopilo ma hodi. Apai aphan hedi, apai aphan chinghon ma chinghon hima pulote, apai aphan ta latum isi apuja do, laso apuja do mane latum akeng kecham. Lason mane apai aphan mane son pine kasu pen hedi, akle kasu along akeng chibikoksi alang son chordomlo, alang cham pamisi chordomlo, anke jo. Lason jat anke la-an kachinghon pulote nang mathatha, anke koson ma didi, anke lasi alam anke laso so atum mane apai abang, asopo nangchinghonpik, lapen ko laso oso apei nangchinghonpik, lapen ko apo nangchinghon-o. Sitame apo abangsi mane la hem kevanglo pute kaita kachebohong lason dokok, kopi apot ne labangke non lake CBI atum inquiry bomlo, mo aphi chinipo labangke. Sitame non abangke karju abangke athai ta avedetlo, a family masi avedetlo, sitame latum punu posar do, la punu posar atum aphan mo arju bomlo pute latum isonbak doji alam a ghotona isonbak a problem doji. Sitame non abangke latum la main ke laso ghotona abangsi non abangke kachinilo, la apo pen apei abang kachingki kachethan, kaiketa kachebohong, kachingchek hem vang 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 veve lahai, kaita lahai kachebohong kachingtangdun isi laso oso abangke mane apran abang dam nangjuilo la abangke. Anke last abangke lasonlo, laso oso college damlo, amat ke college dam pen amat hadak college sir atum abang phone kurilo, mane pini Kunal college nangdunde, hemsi doma pulo. Kunal ke hem pen ke nangbarelo ke pu amat ke Kunal aphan phone kuri ta phone mane dengde. Anke ho aphi 10 baji lom an abangke ajirpo aphan SMS lolo, ne lason lasonlo, ne laso pirthe along ne dodundelo, lasi hem nangthan pitha pulo abangke ajirpo si la apei aphan abang Kunal apei aphan phone kurisi, a location thansi hadak dam pensi, ke hadak bojailo, ayarlo. Sitame haladak abangke iPhone alam abang kele irok abangke lalo. Media atum abangke haladak iPhone, iPhone pu alam abangke hala juntu latum Hindi alam si kachingkili, alangtum mena alam pen, alangtum local alam pen kachingki amat monit atum la-an bujidun avedetlo, alam abangke, amat ke dak iPhone alam kele irok abangke lasonlo. Apo abang ta, mane apo abang pulo, je lason lason choklem nangnelo po, vang-oi, aya noi, pinan bojailo, lapen angko nanghan phone nangnampipo, iPhone nangnampipo, ayanpo. Lahai alam keningje ma la, alam bujidun abang avedetlo, local alam si ningje ma ke, hadak translate mung abang ta avedet ma ke, hala iPhone alam pari rok ma ke hedi, phone nangnampipo, ayatpo, ayat muk thuk lahai apo abang bailo, hala amat ke di iPhone alam pali rok alam abang lasi, laso oso abang iPhone kehang pensi apo apei atum nangnampi-edetlo, amat lasi laso oso abang apran charmudetlo, lasonsi mane media atum ta lasonsi toklo alam abangke. Sitame ladak abangke iPhone alam abangke thangli, iPhone abangke already kedotang latum alam abangke. Anke lasi di, anke laso a-oso abangke di haladak thepai damlo, amat ke dak thepai dam pensi, anke mane dak pensi mane ajirpo aphansi mane SMS lolo, je ne lason lason ne hem dundelo, ne pirthe pen ne kachi-olo kedamlo, lasi nang hem nangthan pitha alam. Amat lasi apei aphansi, la Kunal apei aphansi la ajirpo abang phone kurilo alam abangke, laso athepai abangke lasi nanglitum theklonglo, arlong anke laso athepai ko-an ingtuilo pulote 300 foot, 300 foot pulote ekdom ke arum ke sob arlong side, longtar side lo alam abangke. Anglong pen masi longtar arlong side lo alam abangke, la 300 foot lo alam abangke kangtuilo si. Lasi alam abangke aphi abangke kopilang un-edetlo, alangtum ta bha kelangnolo, kopilang atehang nangketok dokok thailo mene mena hem isi ta mane nangtum lason pensi dam nangpo, lason pensi nanglitum ke nangkai la pirthe along nangtum dak pensi che-o pini kedam nangpo, adin atari kechoklo pusi arnam hadak angsong pen nangketokdun dokoklo ne pine, lasi alam abangke lason chetong nangkoklo labangke. Lasi nanglitum aphan ne a-video abang pini abangke laso a-video abangsi nang pura detail nangkethanlo, labangke iPhone alam pen kali, alangtum hem isi apo apei kachingki kachetongte asopo abang lahai kachingtangdun un-e alamsi latum hem isi ta apran dam nangkoklo alam abangke. Lasi pini abangke la-an avelo, nanglitum jongsi neli channel kelang cheng nang subscribe kelang pote subscribe nang, lapen nangko Facebook page along ta jongsi follow le lang pote follow tame labangke. Lasi pini abangke la-an avelo, mo kaprek asin nang le nangko chingki chethan thubom nang, kardom.